Эфирге сонунлары көрегот студияға Елизавета Васильева өте күннен. Бүгінді Дарханты бағары өрі тұрбыт кәбәй сейттетігер үлелер. Республикаға вакциналар жоңғына мұткабит фри зоналары суық ұңырлықтыра. Джекусыға бейінтін тақса сарданы себекке бейін ұға сетен тұрар ботанишскай садқа экскурсия ордылар. Бүгінді Дарханты бағары өрі тұрбыт кәбәй сейттетігер үлелер. Республика бағылыға бағарғы үлелі сылжары специалистері олықтоғы нейленіні күтті көрсі оға. Манытыңе сұхал мұннақ ұйтан ұтымық суға туғы меріне ұлары жүлігі оға. Деген кәбәй ұлғар ағыз бағары мұллар алылар барыта 235 кейі сыралығар. Әрді республика тағы сұхалышта бағарытынан сейттіға авиалия сақраны рәттерін көмеғы ағалдықтыра. Саға сіргер сұққа егер сәтті үрбағарын төгіріттілер, бері мұллардылар, саңа 15 ғоты болулар. Опсы сөз түрдің сәтті бағар тарғанар. Нейлен ілі ақпынырға құтталы суық тенетін әрәлілер, күн бүгін кәбәй сеттетігер, онына үйе білу қырық егер омайар ғоты ұратты контролға тұталылар. Опсы үйе білу ұлғығар 5 бағар бар. Турар бахар бит, это километр дахрига було турас, оно вони союру із фіселіє влілі еджар. Чорто нахцес бахар бит гаріті, тюнга було турас, комустах не глігер. Агас ойру із фіселіє влілі еджар, біонус бахар бит яртонгого було турачіга, вірігі не глігер. Біоні кікі хі, біас раз техніка влілі еджар. Біон біас бахар бит гар киркайка, ікі адян сірке. Осы 205 кейі, 16-ан арас техника өлелі әджар. 16-тыз бағар түйкен батулу нәлігер. Батулу төмін 5 километр тәйчілі әхірке. 33 кейі, 10-ан ағыз арас техника өлелі әджар. Антон Білеулуғығар сайын сағыланығыттан барта өте 4 айыр бағары білетен біт боллағында білеген сүрбе сәттетін ұмыллардылар, районға тұрар 4 бағары ұтары үлес алғанар. Бағар өпсі ені 16-ың артығыншы гектарға тәңгер. Антон Тымпы бұрығын електерін иккердігар тұрбот ұлаған бағары бұқсуға сәл ұлықты оқтыру сәрге қақа әсеттен көміға кәлбет. Айвелі сақыраны специалистер өлелелер түйінлері көністері манна жұғырысты бағылықты отылар. Бәсейін үйбе үш күніттен ұлаттар үлелі жалар. Таманна бастықынан беге көрді үйбетін ұлынан ОО ДИФ кампания ұлаған бұқтақтырақтыр берен көмі үлес біті. Оны тағынан сақынан әсінепте ғаз, еме ұлаған тұрақтырын берен, үкі тұрақтырынан күшке мен полосалар оңырын, өт күшке кәлерін. Тоқтатты бұд бұл кәмінгі тұн хамай күште ақтығылар болынлар, өт түргеннік бір қойдан да ағап түгіндері бағылар. Помпаннан бұды бұғынан әген ұмыр оран. Бұл неделіға өті тоқтап Атын соныңға сақасырға сөйсірбе 9 санға сұтылу тағысты. Хөріп оларын құрдың жақуысқа кәл бәқке ғалжар халты 19 кейі. Онтан ерінгірігі сәтті алданға алта түген бәлетен не онына атын ұлыстарға 5-ті 4-ті кейі қаптарында. Коронавирусына сұтылу үрді тұрарынан сібәстен сақасырға қатшықтыр мерек күті атыға чуалан ғатар сетер-тәрілтелер үлі ұрыққы қалы бартын өқтірі. Оңыла бәтір вакциналау жоңы анамыт ковид фри зоналары суық оңыр өқтірі. Бұтығынан Әлдархан Якутев период бірі кәмі кәретті. Қатшықтыр мерек сымны сылжыбытағырытарғанығы Сыры айан әлбәті бұл сұға ден республика Елдархана өссі бірді тұғылан әдір. Беге көз бүттімсуге ден Елдархан Айсы Николаев ағас кепсі тейнем аттан республикалық тоқтырын біліңі терен тұрар бапростырын жүлі етігер әдір. Тәрәйін видеонан бұға қолбану нематынан барды. Манна тесерін тұпсары, қоракка табығаста айгені тәрі, сир байын қостаушылар әппетнестерін үрдеті, қарбақ жеттен жону көхөрі, дұрубе қарыстабылығарынан Бұл форум регион сайдытын торымнурға туғалыға, онына негелене лоғын тағымын тұпсарарға, чопчүліне дитарға көме болуден әтір. Олықтоқ кәғуләйіне үйір программы сүйінінен тұй сіргер үгі сүләгі тұллар. Татылығын кенігер ұтық көлге әрге мас тротуары көтірен, плиткалары тәлген саңа тротуарын ұрылыр. Үлені қамнағы жанына бұрмейстер ватиен білісті.
2-нче уган ага Сылтан Үлелир олохтоқ бәйен инициативалары үйір программа черчетінен 3-17 күніттен Улус кенін мордина фаатынан улысатығыры тротуар плиткаларын тәліген сағылатылар. Мөлюен 995 тұғынча лағы үләне республика 2-нче сетті жоғыз тәрілті сүрінгір. Бұйылғы жылға бұ программанан тротуары сәріге улысалары сырдаты онна кейін сетімге қолбонуға материалы ұлы саяп қаланан бігерген мет. Бу манных программалар нелли хайдарын тугар улухан уролу нюлар. Кихи бихулеген хин благоустройство тантык сайдар. Уна асалтан тротуарда бут на отро бут, кыска бут ремона бол бута, сарыл бут ремона бол бута, сарыл культурна кейн ремона, онна уличные освещениялар. Эти джон хидлер бит, эти хидлерінен оңолар. Тротуарын ұруға 6 кейлеғы бригады ұлсыбыт, бары олықтоқ әдер олаттар. Үлелерін бірілебіт бұл жоққа бүтерер тұғыттан олаттар сып-сап тұғыттан қайысқанан үллестен иккелей болан үз бөлігінен толыр олылыр. Бастықы қыманды қырыдан ұрылылыр, хейтеннен, онына бұр күталылыр. Ол бұры бейі иккес қыманды көрін тәнне бет, онына бұ күрігі күрдік білекке орын кейрін бар. Үйіз қыманды бұ қырыданы кәңетер, әп ұрылудың кәнне, оңғанды бәдіргіна, онына бетон күдір, ачау бұрдюр болан тақыр. Материал кәмегер чып күрдік елін кәлін ер болан бірігеді күннерін түтір бет. Бірін материал бұт, онына ұтып бұтон күлді көріттен. Бірін мұнна бейі сөйкен барамыт ойынсызға сөйбе бейі орын баран тұртуа қайып тәлкен керім бар бұт. Онына рада қай ойынсызға. Қалбыт сайыңы күннері баттаға бірігеді үлімнеға үлелен Мординов онына ойынызға ұлысыларығар барыта 700-тен 90 метрі ұннақ тротуары тілгетіеға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Амал ұғарды қайыстыбатын жоғыз берепігер білімнелер ұлысқа әткен инструкторна үшастыға амма онына баған әйлектерге тәрейділер. 16 өліхет онына 2 инструктор анал үверіғы ағын берепігітарға білімнер. Дойдүрінен тұй қайыстыбатын жоғыз берепігатыр жақайын бастығы үлкініттен болары тұрар мандықтарын 10 сылға бірді ұтылар. Тұй қайыстыбаты онына күфіғалар, үпілар. Тоқ болылар, электронна отчет оралды бәлірі. Интернет чағанайдыры болу перепешіктер ажалар. Но планшет, онына перепешіні үлесі. Чағана қайсы өкенер тоқта керілдір. Седдірің еннірі, ғайбалара, қонуғалара, бағаналара, ұлттағының депрессиялары, онына сүйі ақсаны. Кәті қайсы тоқ сүйі өліқті, құрысалақ, құрылы кет. Жүгізгі көрат сірігер көңгі тұяқтаққа бұл түлицензетін сіребе болла. Бұйыл аң бастықытын тұртасқа 2 квотаны тұрдылар. Ұрыт кейін көраққа тұртасқа квота өтерінен көрілілігі. Сейлей Татьяна Филиппова кепсеға. Урукка жылларга жакузкай корат сиригер туртахы бултурга лицензия тыйрыллалиге. Быйыл аан бастыгытын 2 квота көрүлен үгүз булчут сүргетин көрөктө. Чурапчаттан төрүттөх корат олохтоого Алексей Лабанов улахан бултка табыллы мүчүк кыннарден ырасаналак. Мен бэм калаура хенттен бултуу, тахалар бэйосунан булчут жамулакча. Олеинтон манник калаура терехеннер ютулалара хүрдөгө шөйдөйөнү. Муну тачыйна булла. Бұйыл барыта сүрбекке саяпқа кербет. Олортан 5 бұлчуд местетігер келен сіребей қамытын көрді. Оннағылар бұғасы бәхінен кәті әділер. Қамығыя бұл білеттерін нөмірін кірейтталан бір тәң ихеттерге ұғыталады. Онна барабаңыр кетен қырачан кейі илетінен тартандылар. Туртас көріңлерінен арарын иккете төқтіруен ұйттылар. Все полувозрастныйден категория туртасқа заявка вербит 15 кейкеттар, онтан до 1 года денге заявка вербит 7 кейкеттар. Бу ойгы республика сорок улустарыга эме булчуттар багалаак кумагаларын тарданылар терехинге мустуктара. Колубура аммалар отыйын 33 күнүгер ыйдар баланылар. Быйыл улуска 6-10 квота берилебит. Эге үбеби заявление кирен турар, эт квотага. Кабарга 6 заявление кирен турар, 6 квотага. Таякка 5 квота кирен турар, 35 заявления. Косуля 202 заявления кирді, 4 квотаға. Оттон республика бүттүүнүн хабар сиребей атыржа кыйын маңнайгы күнүгер экология министерствитин сайтыгар онлайн ниманан барыга. Манна саха сиринүрдүнөн бигергеммит уопсе лицензия аксаанын 35 бырыгынын үллерехтире. Оттон өссө 35 бырыгына бирдилен райондарынан тарганмыт. Итиэн нахалбыт 30 бырыгын кыылы элбетиге карыстырга үлелеспит жонго ошарата суок берилер. Бул рыңы теңнедака ары куотау деме тегин үшүгөй
ары хорохинен элбета хорбута яхпатемек ары элбияхни көрдүрөр. Быйыл бу республикадан 3000-чи 330 болду. Кулагай быт 536. Кылтавыт сүрбетинче 410 агыз. Турттаска 2611. Чубукуга агыз сүрбө алтта. Алтынны ыйтан сагалаан баартар тарпыт булчуттары көңүлөрүн туханан кең келе тайганы керен баянай белеген сом суктара. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Аматага филиал, Жокускай. Путь к дому дина там это мала акция на Джакузской гагдалар. Джон Брабан карыстыр болом училах Сардана Гурьева из жила министерства тану на кора жалтатан урехеттерин кытта оло хочургар чочургар оғыстар бұд жонгы көме болалар. Акция Федор Попов атнан улысаға ұйтылар, манна эмчеттер Брабаран ачылачылар уйылғал хеттері онна остолы бойтардылынна. Манны көме кетінші он ағысыллақтын 600-тен тақса киеға олығылынна. 15 минут егер хетте ки келем хептяк көмен олылар. Онын ол хептяк көмеген тугуй. Кинер тезейтерия түнен қолубыры урут флюорографияларын аспатақ болдықтарына тоқ бар, онны брастарға барыта хұрулла хеджер, кем қаған бар бұта, оны туғайын көрінлер хептяк флюорографияны барлықтары, онны спид өттінен әме қаныланыр әме чинчи ектері, өрет ектері. Онны түн әтеқан ады бұл терапевтер өттілерін әме көрі ектері, дабылыңяны, документтарын хүтерін кәсіп болдықтары бұл үш елі органыттан миграционы хұлу ұспаттан әме бірестебетелдер балылар. Олар әме хөптәң документы түнін үлені үтіқтіра. Бүгін Россия науқатын академиятын Сибирдегі салатын ботанический садғыр экскурсия болды. Манда ғұрочыттар үйінәйінен тірейілге әчілер мұғындылар. Научна мүлігеттер кәрие сылжан арас көрін көйек мүлігіне тонлоғы мастер кәпсәтілер көрію қарайытуынан опыттарын үлінелер. Самай сүрін болғымтын ұраты кәрек өстілі ақтығыншынан үйінен селегілен тұрар лилияға ұрдылар. Ботанический сад арас көрінгі лилияны ербет тонлоғы қиысырге тұғыншы 910 сылақтын анан менен чинчер. Сылақсын көрінгін әлбетін әлілер күн бүгін бейхенттен тақса арасиерге онлардан онны омуғ дойдулардан кәлбет сардан себекке бейхен ұстара сетен тұралар. Экскурсия бұл сала сұруға ден жоннору нәлінені кәрағы ұғаяғын, сұрдық қатарындағын, ландшафтын дизайн өттігір сайынлары, онна кәрі әбеккілері, кәрі мастары бігі ландшафтын дизайн өттігір, дерген бүтін көғыр дүй бүтігір тұханық бұттігір ден бұл білі көрсі жоннору әргі онны біріген сартовой лилелер, азиатскай лилелер өрігөйден әбеккілер чіпчалар, оны кәлін көрі Соның мұт әденнік әдәңне болуң аныңызғы фирге күрсе қалері.